Chongbori thango chongbori phayo hasto kwbangma party rokno hapang hayakba sorkar wngmani nukjak kha haifano se o tiprasani bukur swlaijakmani nukjakya sabono saiba tiprasani hamkrai wngsinai o hapang hwngjaknai rok ba tama mokol tongtwtwida nugi angma klaikya khunju tongtwtwida khnaya wngma klaikya. Mandai bwkhakni amingkran kamio khoroksa takhuk gonotontroni raida maniwi budiwi tongo yangbala haphangni mungsa sepsapje manya tongna nok kwrwi wngwi sakni kolomtwi khibiwi baithangni yakbai hakor khurwi sakao khe plasticni polythene no nukung swnamwi tongmani kereng kothoma nai baidi sini exclusive mangpili. Rang puisa kere gula ke tim ro bui maya tim ro pai maya ke lama ro sai jeba kisa sana ni tongta ini bodda kakha nang bodri na bula ta kalai no kaw bodri khana bula na genang tabuk bong thani kisa misa sojong nayo tana nok nok khong rok te tamu san lama ro kisa suida ro naika gate karen ro tui ro karen gangke salo pura sapung datang na kere whole line ayang bo sungtamani genang ora karen bo jakon puro disturb khayo whole line ba mo kono karen bo ba no mo bo jakon khayo karen ayang ko jani tisam mukra nang no nok phangna nini mungtamo monos na ke nini ma babon mung ke moni chandra kai nang saijung le dong oro na nini ma babu sangbai age ke ma ba song tongmani para sia sinta bor para se thangai abo aro tang tong agile borot para tongmani ba aro no kotha nang ma o gana ona lama kai nang ma ja ke nang oro tongmani busuk balokha khana le dui arai mas go onno kini ma babu sangbe tangri phaina nang saijung saijung tang bahai ke tang khasa godar kaisina ka je sabur kaisina ga nang au ke tei khe yang torani khongna ha ta saijung tangai mano haida saijung tang ga bisingo to bukurung nong mani o bukurung no nang saijung no khorka salboso nangkha mas kaisa rong nang khana mas kaise be paimang kha haida ke nang oro tamo wansoko dinoro saijung nok tangai tongkha ani sok tongoi tangai tong sok adisida ke ni no goto bera rok nobarok phaiken ga bojoto no koboni thangmane uri thangmanai buni nok mane le tin rok bujak nang kha tangai ni tin rok bui tongnan kono phan krida rang rok kren kai bui me athai rang rok krina ma ba sam khanja ni ma bawo sangka tak bor tong ayang ko jawo borok nang bai chal lai mani bosuk balok khasa seman simino aga nin ma bawo song nang jor saijung tongoi tongmani borok nono kiri jagera wana jagera phasi ke wan rakha ki jakta khajiro khinya no ta kha jo phajiro ni saka sabona te tongana ko thanai thanglai suki tongnai dunyang ga nang oro tongoi tongmani tam rok sawi tong bor bazar khai sunai rogo yasre bor katha bosuk salo sunai bai bor pathal bai salo motamoti salo na sakel bai ma
Hingke nin ma babu songoro fainai thaya. waise haine kaya Fainai thayo na. bao to dele si laba rai kaya Oro nang rabat tongo. Gadang oro tongoi tamu khalai, tamu samung khalai. ayo samama ha khai kaya maya ha khai ya Ganang nin onok nongor tongsak jora nang kebuni thani sep sap kisa misa sek sade sang. Nada nai. sana to hin to Sabuni thani san nai. khali rogo ko na hin to ka bao 풀걸리. Munglek khana togo. Ganana ni kami eba para hingke oro da 예, 알아나. para ni mungta mo. 이거 아니 그냥 우람도 아니 뭐, Amin kerang mana. 예, 챙으라 맞아. Hingke norok bisi besuk romoi oro nok nukung senamai tangai tongai mani. 응하나 볼래. Mau besi kata. 되게 썰리도 서로 남들 정어를 바라 가리만이 그 조금 타주기 사이동 한가. Hingke min asai mani hingke bor asai sana. 아와 사나가 안 하자면 그 쌍수시. Sanchuo. 예, 그러니까 니 타고 갈 때 무릇이 하자요. 니 타고 봐. 자단 좀 딴판이 벌어. 그러니까 마 바보 성을 새띠 패가 왁두고 새띠 패가 그러니까 정말 까이 버리니까 그러니까 마성 바보성 되게 타마가 로 새파요 봐. 그러니까 알아보아 하는 맛도 되게 하자니 동물이야. 그러니까 팔리가 또 어러 같으면 드지도 내 동아이 카다 이거 다 볼까요? 어러나. Hingke o para ni mung amin kerak na. 예, 아미 그러고. Beba gai khung besuk nukung tong. Nok tong. 신어데 Eh. 아기 제거 부마 성바이 농니 동만이나 그러니까 뭐 보러 봐요 거 하미야 자야 라이 셰탕 라게 가 어송 바바 앙바이 동카 그러니까 딱라케 뭐라 하이 녹당 들어가다 나망 어른 녹당 아니 뭐 봉자가 방불라 라바도 동거 세원 바가라 동거 라바라 동거 그래 뭐라고 안 어른 동안이 ini sawangkara popok inok tongo bahar jo song tongaro kai ingke baro ele chan nok bla khugra ara pha halap tongni ngani botong na bung ja ya oro tongkha ja tai ko Hingke nong para wo karen nok ni subida de tong. kuri kare ri phaya sung no Hingke mo norok iko yang disam kuri mo dan si iko ani su na kang thang wata kisa hingke nong mo para wo je karen nok kering tong mani. Aborok nong para ni chairman prodan member rok poro nuk yada. sido no dan no ya phayu ni da khnawo iko pala ro ka phya ga Nên nông này chỉ chairman prodan ni nok dok vai cái nok besok salai. 캥라 로고다 과미 그라 로고 까멤바 로카이바 Tabu sukjar norok bong thani kuno sep sap rok manya kudang ga. 마야 고서 무사도 마야 Sepat manya kuna. 응고 라마 뭐 따니요 하야 가리 뭐 바야 고 마까 응가이 응고 뭐 가렘보로 하야 서나 하야 고 발라 서바요 니타가라 서바이 마니 고 가이리 베고다 Hingke norok hati eba bazar ke boro thangani rok bazar rok khlaisa. 아이 만디요 힘이 마 탕다 가 봉나라 카요 바르가타로 카요 가리 동타 봉아로 가사이 마 탕다 봉가서 자로 카요 Himui thangnani mandiyo besuk chal. Tipsar ode nangno himui thangnani. 낭이 안 낭나 카죠 딩고 나랑 낭까 힘이 타나니 hinga 오 바르가타로 가리 동왕가 알아 힘이 타게 가리 가서 타라 자이거 Cái gari cái daily mang đợt màn. 마야 바단디나 심시 그 어도로 가고 가는 게니 버러로 어도로 니다 어도로 아고 디리스타까 Cái hamia sai rồi cũng hàng cái bài cái lăng này. 아야 거랑나 폰마 카자 가리 기낭랑나 폰마 카자 Orang simi borok no tamai talang sa balai talango. 발이 마드랑타 Hingke norok tui rok hingke boroni nanglai. 뚜이바이 꼼뚜 뚜샤니 꾸아로 코드른 거 능이 마동타 Kuno kuak khorjak rok kerinja. 그래 아보 뭐 설가 코야 장 니지나 코르이 뭐티 헐렁 담니 아스자라 카 코르이 아르니 뚜이능 동타 Norok to bodrok to rilai khena bole na. 에 커리 막 Riona. Hingke norok bodok rilai yo bodri ro ho. Hingke man thai rok kisa misa mana phurung ke norok mungsapan maya na. 마야 Ngabun tabu norok haste hapang ni thani. Norok tamu nai tamu sana musung borno tamu kokko sana musung kisa kasar di.
ba ko karam ro to nok ro bo hat ko dalam ni abu bo putu lo lo buina fa ba ka abu bo maya chi yang go bunya yang khai mang ba ka Chang ke sarkar ke wase pono nok rok da mangka. mang kha khong ta mang kha bu bao kha ka sang ni ama lo mama ni apa mang kha de khong se Nge je tabu IPFT tai bi habang khamani ya gola. Bongni uko ke sarkar kono nok rok da mangka sa. maya ton ma ya ba ko kayan pada sok pa ga da ni hila yo kai be ke ya ga Nge tui rok ni ବ୍ୟବস্থা nge je uko supply rok maro am kai der phaisa. ri phaya kayan sok pa ya bor ni ko supply tu kha a kayan sok pa ga bang ba motor pipe no te shan ni te ko kari ko te saka mo ni ma tong la sa tabu cost te khong na ne o yak mo rok sa ba yo bisma rok sa ba yo te ha tan te khong ma ni sala thai tam thai bu na khogo Gana rong ni sok sa rok basa boti rok borong ke boys school thangai pori. abo khai bor ai sa u debra school mang pori mo bam te nyo ngai tai na sa ka to abo khai to khas nong na nin ka abo khai ngo tabu tuya lo pori kon to khai Busrok sal na. school te salu himi thanani abo sune baza gana sok dong sha Kono gari rok kai thanani seb rok kri ja. 그래 다부 카에 사결로 가이탕만 하다 해가 끊어 그래 라마시 그래 막가 하야기와 라마 고풍 School thana nei ke 얘 홍어 힘이 마타라가 다 부르부러 aisok basai ma thangla na. 그 제브라 시골 막마 버리고 그러니까 다보 딱히 생각 봐야 호스텔로 담보 버리고 그것도 가리고 다 파생까지 걸리 하반도 Ke orop tong je saijung. Boki saijung songdari na bini nok funga bini manai songrok tong bai. Tong bai orang na. bahan zakasya kai bu payung kasya tabu tuya lo pari tonggo Nang ke nini sok na. Nang bono oro saijung muthana ni kiri ada kisa phano. kiri phono bo bini angga kai bo payu bini sajumi baka bo hui oi basen kata angkai ora ta tanggi ni mani boro kampan tong no jago tong na ben bakta kai kepala hosun thoksa ada tam khai mana ni sabu tam khai mana nana kani sita da abo ta hanyo ama to kuno ye bujo bu phanye kre tok phanye kre lu bolo nya sabu saya bin kepala hosun to khabo tang na ta yang bai go yi ko pai dong dong